果實，果實， fruit, 果實，果實的意思是指植物的花经過授粉受精後，由子房或花的其他部分發育而成的器官，主要由果皮和種子構成。It refers to the organ that develops from the ovary or other parts of the flower after pollination and fertilization. It is composed primarily of the pericarp and seeds. 我們平常生吃的那些甜美的植物果實，通常被稱為水果。我們平常生吃的那些甜美的植物果實，通常被稱為水果。我們平常生吃的那些甜美的植物果實，通常被稱為水果。The sweet plant fruits that we commonly eat raw are usually referred to as fruit. 果實的意思是比喻經過努力獲得的成果、收穫、成就。It is a metaphor for the results, gains, or achievements obtained through effort. 我們付出了艱辛的努力，終於嘗到了成功的果實。我們付出了艱辛的努力，終於嘗到了成功的果實。我們付出了艱辛的努力，終於嘗到了成功的果實。We put in arduous effort and finally tasted the fruits of success. 過分，過分， Excessive, 過分，过分的近义詞是太過，太過。過分的近義詞是太甚，太甚。過分的近義詞是過度，過度。過分的反義詞是應分，應分。過分的反義詞是適度，適度。過分的反義詞是合理，合理。過分的意思是指言行舉止超出了適當的程度、限度或超越本分。It refers to words or actions that exceed appropriate limits or go beyond the bounds of one's proper role. 說話不要太過分。說話不要太過分。說話不要太過分。Don't go too far with what you say. 你說的話太過分了，你應該向他道歉。你說的話太過分了，你應該向他道歉。你說的話太過分了，你應該向他道歉。What you said was too harsh, you should apologize to him. 你做的太過分了。你做的太過分了。你做的太過分了。You've gone too far. 你這種過分的行為讓人難以接受。你這種過分的行為讓人難以接受。你這種過分的行為讓人難以接受。Your excessive behavior is unacceptable. 你這個要求太過分，我無法接受。你這個要求太過分，我無法接受。你這個要求太過分，我無法接受。This request is too unreasonable. I cannot accept it. 過分的要求會使人厭惡。過分的要求會使人厭惡。過分的要求會使人厭惡。Excessive demands provoke resentment.
不能過分溺愛孩子，對他們沒有好處。不能過分溺愛孩子，對他們沒有好處。不能過分溺愛孩子，對他們沒有好處。One should not excessively dote on children, it does them no good. 面對困難時，無需過分擔憂，只需積極應對即可。面對困難時，無需過分擔憂，只需積極應對即可。面對困難時，無需過分擔憂，只需積極應對即可。When faced with difficulties, there is no need to worry excessively, simply deal with them proactively. 謝謝觀看。